Je t'aime plus que tout, je t'appelle par ton nom, mais surtout laisse-moi faire ce que je veux de toi. Tu ne sais rien sans moi, tu ne peux rien sans moi, pourquoi t'acharnes-tu à rester loin de moi? Prépare tes actions par une bonne intention, commence doucement sans précipitation. Et ne t'oppose donc plus à ta propre nature, les décisions mûries sont les seules qui durent. Je t'aime plus que tout, je te veux avec nous, là-haut au paradis, tu as besoin de nous. Assis sur ton cheval de ton air supérieur, qui étais-tu toi, Paul, notre persécuteur? Quand tu chutais par terre, poussé par le Seigneur, un flash sur tes pupilles, est-ce que tu avais peur? Chemin de vérité, à lui tu t'abandonnes. Chemin de volonté, lui confiant tes faiblesses. Le monde de l'esprit, c'est lui qui te le donne. Et dans ton cœur brisé, à lui tu te confesses. Toi l'écrivain de Dieu, apôtre de l'esprit, qui élève les gens, Seigneur Jésus-Christ. Oui, Dieu m'a dit en ligne, toi le bon saint Paul, tu avais été digne d'enseigner sa parole. Dieu désirait déjà que vers lui tu te tournes. Tu nous aides à l'aimer comme entend sa parole. Ô toi l'apôtre Paul, Jésus t'appréciait, devenir l'enseigner aux portes des écoles. Renoncer à soi-même pour mieux servir le Christ, c'est un de tes principes que tu mets en pratique. En écrivant le soir, tu dégageais les pistes, découvrant pour tes frères les codes qui s'appliquent. Apôtre de l'esprit, qui élève les gens, enseignant Jésus-Christ. Oui, Dieu m'a dit en ligne que toi, le bon saint Paul, tu avais été digne d'enseigner sa parole. Chacun reçoit pourtant de la part de l'esprit les dons nécessaires à sa mission sur terre. Enfile ton armure, c'est saint Paul qui le dit. Si tu veux être fort contre les ténèbres, tu auras pour ceinture la seule vérité. Tu auras pour cuirasse la seule vraie justice. Et tu prendras la foi comme dernier bouclier, le glaive de l'esprit toujours à son service. Toi l'écrivain de Dieu, apôtre de l'esprit, qui élève les gens, enseignant Jésus-Christ. Oui, Dieu m'a dit en ligne que le bon saint Paul, tu avais été digne d'enseigner sa parole. Et face aux Éphésiens, aux Hébreux, aux Galates, qui venaient de si loin pour écouter tes lettres, toi dans tes écritures, tu donnais fin de Dieu.
et tu mettais ta plume au service de tes frères. Pour oser l'aventure sans perdre l'équilibre, ceux qui t'auront suivi à la trace de tes mots trouveront dans leur faiblesse la force qui rend libre de quitter cette terre pour te trouver là-haut. Toi, l'écrivain de Dieu, apôtre de l'esprit, qui élève les gens, enseignant Jésus-Christ. Oui, Dieu m'a dit en ligne de toi, le bon saint Paul, tu avais été digne d'enseigner sa parole. Oui, Dieu m'a dit en ligne que toi, le bon saint Paul, tu avais été digne d'enseigner sa parole. Encore 10 ans, mais tu rentrais déjà des champs, les bras chargés de toutes ces fleurs que tu offrais à ton Seigneur. Tu n'avais pas encore 15 ans, mais dans ton sourire il y avait cette franchise des enfants que le Seigneur a tant aimé. Parfois le long des épines coulait déjà sang précieux, comme là-haut sur la colline où le Seigneur a fermé les yeux. Comment lui dire combien tu l'aimes? Dans ce monde on ne le voit pas. Tu sais qu'il n'y a plus de problème lorsque l'on marche dans ses pas. Petite Thérèse, au cœur de braise. Petite Thérèse, aux roses rouges. Tu n'avais pas même 25 ans, tu étais bien trop amoureuse pour te soucier du fil du temps. Quand on aime, on est trop heureuse. Mais le Seigneur, comme un amant, t'a désiré un soir d'été, prenant ton cœur incandescent à ses noces d'éternité. Autour de ton corps qui voyage, traversant les plaines du monde, on voit des gens que tu soulages quand l'amour du Seigneur t'inonde. À faire du bien sur la terre, tu passes ton temps dans le ciel. Donne la paix à tous mes frères, réchauffe leurs âmes à ton soleil. Petite Thérèse, au cœur de braise. Petite Thérèse, aux roses rouges. Petite Thérèse, allez, viens. Si les anges se souviennent, ils diront qu'un matin d'un beau mois de janvier, vous m'avez appelé.
que ma tête était pleine de ces choses du monde qui me faisaient courir en si vive agitation. Que je cherchais l'amour, l'amour pur dans la joie, sans ne l'avoir trouvé qu'en instant séparé. Que quand je le trouvais, il s'enfuyait plus loin, entre ces jalousies si dures à contrôler. Si les nuages se souviennent, ils diront qu'en ce jour, vous étiez la plus belle en reine de l'univers. Que vous me demandiez de vous suivre un moment en quelque sanctuaire et juste pour vous plaire. Que vous aviez besoin d'un chanteur inconnu qu'on refusait partout et même pas populaire. Et que Dieu notre Père m'appelait en secret à venir partager une vie communautaire. Si les vagues se souviennent de ce si beau message que j'allais méditer sur le bord de la plage, et elles diront qu'à l'appel j'avais répondu oui et sans hésitation j'avais fait mes bagages, et que pour l'aventure qui me tenait les bras j'avais poussé la porte en quittant tout chez moi. Sans poser de questions, en défiant la raison sous leurs accusations et leurs regards si froids. Si les vents se souviennent des prières prononcées aux interrogations qui mimaient tous mes murs, ils diront que pour vous et pour vos yeux si doux que je devinais bleu comme le ciel d'azur. Je voulais bien quitter tous les biens que j'avais sans aucun état d'âme et sans aucun regret, juste pour vous consoler de n'avoir pas assez été aimé en France pendant toutes ces années. Si les anges se souviennent, ils vous diront que j'aime la plus belle des femmes qui a sauvé mon âme. Et que souvent partout on me prend pour un fou d'avoir osé dire oui à l'appel de Marie. Si les vents se souviennent, ils vous diront que j'aime la plus douce des dames qui a capté mon âme. Et que maintenant partout on dit que je suis fou d'avoir su dire oui à l'appel de Marie. Si les anges se souviennent, ils diront qu'un matin d'un beau mois de janvier, vous m'avez appelé. Le voyage merveilleux. Le givre déposait doucement sur les branches des arbres une lumière d'argent. On voyait sur la neige une poussière de diamant qui brillait au soleil dans un grand firmament. La nature au dehors s'était enveloppée d'un air de paradis en haut des cheminées. Montaient quelques fumées qui partaient jusqu'aux cieux, tout était féerique, il ne manquait que Dieu. Et sur le petit âne, qui fait tout ce qu'il peut, au mari en son âme, portait le Fils de Dieu. La terre sentait venir l'homme de Galilée, et elle ouvrait son cœur en jetant ses filets.
Ils ont refoulé Dieu en repoussant loin d'eux cet amour du prochain qui n'ouvrait pas leurs yeux. Mais trouver un endroit quand on est en exil juste pour passer la nuit, ce n'est pas si facile. Marie est dans ses rêves et elle paraît si belle, et Joseph la protège, sa confiance est en elle. Et sur le petit âne qui fatiguait un peu, au mari dans son cœur chantait le Fils de Dieu. Une petite grotte qui longeait la rivière devait les abriter dans son écrin de pierre. Il n'y avait plus de place ni au loin ni en ville, et toute leur démarche devenait inutile. Tout en cherchant du bois pour faire un peu de feu, Joseph lui souriait, il était amoureux. Et puis comme un miracle, près du petit ruisseau, dans l'abri de fortune, ils trouvèrent le repos. Et du tout petit âne qui fait tout ce qu'il peut, Marie est descendue avec le Fils de Dieu. Un bœuf comme compagnon, Marie va jusqu'à lui pour sentir sa chaleur lorsque tombe la nuit. Joseph, sans hésiter, a fait sécher du foin et préparer la couche à l'abri dans un coin. Ce sera un bon père, il est bon époux, Dieu lui avait choisi une épouse de goût. Ils s'asseyaient ensemble, se tenant par la main, il restait des olives et de trois petits pains. Et sur la paille fraîche, Marie ferme les yeux, car elle a dans sa crèche la joie de sentir Dieu. Pour boucher l'ouverture, Joseph mit son manteau et dans l'obscurité s'assit sur un tréteau. Ils étaient tous les deux, ils n'avaient rien de mieux que la gloire de Dieu qui descendait des cieux. Mais Marie restait seule devant le doux mystère d'une maternité voulue par Dieu le Père. Blottie dans son manteau, dans un grand drap de laine, elle voyait son époux qui lui disait « Je t'aime ». Et sur la paille fraîche, le sourire merveilleux de Marie dans sa crèche semblait réjouir Dieu. Et Dieu mit le silence, puis il mit le sommeil, il emporta Marie dans son monde de merveilles. Paradis lointain, il l'emmena très haut, dans un abîme d'amour où tout semblait si beau. Lorsqu'on est aspiré dans l'univers divin, de nuages en nuages, l'amour semble serein. Elle était transportée, tranquille comme une fleur qu'un aigle aurait portée jusque dans les hauteurs. Et sur la paille fraîche, en regardant le feu,
Marie là dans sa crèche devait rêver de Dieu. Enfin elle descendait un peu comme sur des ailes, sous un bel arc-en-ciel qui luisait dans le ciel. Elle s'était retrouvée envahie de bonheur entre le bœuf et l'âne, mais Jésus sur son cœur. Et sur la paille fraîche, une larme dans les yeux, Marie eut dans sa crèche la joie d'adorer Dieu. Voici quand ce soir-là, la nuit était bien calme, et le ciel invité à cet envol des âmes. Je m'étais appuyé sur le bord d'une fenêtre, en laissant divaguer les états de mon être. Oubliant mon passé dans une joie extrême, je reposais mon corps, oubliant mes problèmes. Je portais mon regard vers le ciel tout ouvert, regardant les nuages qui dansaient dans les airs. Je partais en voyage. L'air était silencieux, les étoiles scintillaient, et la lune était pleine comme une lampe, elle brillait. Je pouvais voir la mer s'étendre à l'horizon et ses vagues argentées danser à profusion. D'un seul bond de l'esprit, je franchissais les astres, oubliant que ma vie n'était qu'un vrai désastre. Pour m'élever d'un coup dans le ciel empyré et rejoindre là-haut ma douce fiancée. Dans ce très beau voyage, au creuset de ce temps, je brûlais mes scories et le feu purifiait mes dernières envies. Je devais arriver aussi pur qu'un archange et atterrir en haut au paradis des anges. Au troisième paradis, Marie semblait m'attendre, elle me guettait de loin de son regard si tendre. Dans mon âme purifiée, de son corps allégé, telle une douce plume, je m'y posais léger. Dans ce si doux voyage, comme un souffle puissant qui traverse les ondes, il n'y eut qu'un regard d'environ 5 secondes. Tout semblait déjà dit et semblait accompli. Je gravais son sourire dans mon cœur ébloui. J'attendais ce bonheur depuis longtemps en vain. Marie me prit la main et m'emmena si loin. Dans son monde sans fin que je crus un moment, que nous avions perdu le fil du firmament. Dans ce si long voyage, nous nous sentions heureux face au regard discret des anges et des hommes venant nous saluer. Apôtres et martyrs, grands saints et bienheureux, nous observaient de près de leur air chaleureux. Mais lorsque je vis la multitude immense dont je devais encore faire la connaissance,
Je tombais à genoux et j'en perdis mes sens. Évanoui d'amour, j'avais quelques absences. Dans cet étrange voyage, Marie me releva d'un geste avec ses anges. Je ne voulais plus rentrer, je trouvais tout étrange. Au piège de l'amour qui semblait éternel, je regardais Marie qui me semblait si belle. Je me sentais si bien qu'il me poussa des ailes, et j'eus même l'impression d'être comme Saint-Michel. Tel un phénix heureux, je volais dans le ciel, puis j'entendis sonner près de moi mon réveil. Dans cet étrange voyage, je te veux avec nous, là-haut au paradis. Tu as besoin de nous.